Hello. Hello friends. Good morning. Sobke good morning, happy Sunday puila janai di ase. Aji ami khan Arunachal aru Assam border te revival loi kena ase, Good News Mission tate jai kena ase. Itya ami khan kinaka birai ase, etu dekhai dibole mon ase. Ami khan church tu le, ami khan sob pra jani, Assam te tu revival lobole napari, program banabole napari. Etu karne ami khan ekta Anugrah Baptist Church, Arunachal, Assam la border te ekta church ase. Tate takhan pra etu church window tu di kena Assam laga bisasi khan, Good News Mission laga under te thaka sob bisasi khan tu ekdam life sacrifice kuri kena eneka program tu loi ase. Itya ami khan tate pra olop birai kena jabo lage church te. Ami khan itya jai ase, etu kinaka talk kuri na jai ase, etu ekbar dekhai dibo de. Track laga opor te birai ase, takhan tu ami khan niche rasta te birai ase. Moi pola. Hello, kobi. Ena birai na ase, iman dur pra birai na ahi ase. To eneka birai ase track pra. Hi koi dibi. Iman dur pra. Jo. Etu ase ami khan laga Good News Mission laga director, Sir Hatao. Etu ase tai laga mission field te ami khan aha ase. Hi, dukh paise na nai? Hi. Sabi. Ulta hill te laga na ami khan. Prarthana kuri dibi de. Ami khan eta koa nisna Assam te revival. Assam te revival lobole napare. Etu karne ami khan Arunachal laga Anugrah Baptist Church tate ami khan tate jai na revival tu di ase. Aro Assam la bisasi khan sob tate jama kuri ase. Apni khan ke etu dekhai di ase. Isor nimite etu khan ami khan eneka tu kuri ase de. Aro Pastor Angel, etu Pastor Angel ase, Good News Mission laga missionary Sir Hatao laga under te tai pastor ase. Pastor Angel, iman dukh kuri na Isor kam kuri ase. Isor para asis dibo de. Morom bi lagi de. Na ase. Ase de, birai ase. Dukh paise na nai? Ekko nohoi, dukh pa nai. Aro moi laga juta dekhai dibi na. Moi laga juta dekhai dibi. Pai nai, eneka birai ase de. Heel bi lagabole chance nai. Eneka. Dekhai, juta dekhai do. Canvas lagai kena. Ha? Etu sob apni khan la prarthana pra. Kiman jon jabole pari ase, jai ase, apni khan la prarthana pra. Aro jabole napara khan bi mission field nimite prarthana te modot kuri kena thaki ase. Sob apni khan la prarthana pra ase. Christian bisasi khan kiman jon phasai ase. Aro bi narukhi kena Good News Mission. Etu ke prarthana kuribi. Acha, pastor. Apni khan la, etu laga jaga tu ki naam asile? Ki district asile? Oh, utu jaga tu Monday te jabo, kali jabole la. Island la jaga tu? Munmuni Sapori. Munmuni Sapori. Hoi, ki district ase? Etu same district ase, Dhemaji. Oh, Dhemaji. Hoi. Pastor. Hoi. Olop apni khan la Good News Mission laga na? Hoi. Etu jaga tu ki laga district under asile? Apni koi dile bhal. Assam state district to hoise Dhemaji. Dhemaji na? Hoi, hoi. Dhemaji district te etu island jaga ase koi na? Hoi. Island te. Hoi. Aru etu tu ki laga tribe bisi ase koisile? Tate to dusra tribe to nai, matro Mising ase. Matro. Sirf Mising ase. Mising na? Mising tribe ase. Naam pra hi ami khan huni ase Mising. Hoi, etu. Hosa ke bi Mising hoi kena thaka koi thakise na? Hoi, etu. Mising hoi kene island te bohi ase tai khan. Oh, acha, acha, acha. Besi dukh kura ase. Oh, hoi. Karne tate amar Good News Mission Director sir pra gospel kori kini, acha, etia tu tate church build hoise. Acha. Aru etia tate ami eneka program tu moina moina te jai kini kori thake. Oh, acha, acha, acha. Thik ase. Aru tate pura pani pani ase koise na? Kali jabo, kali jai kena. Ami Monday te jabo tate. Tate bi jai kene aru fellowship eneka ki ki koribo aru kha loa bi khelai dibo. Hoi, khana pina bi hobo. Plus tate ami kiba ki koi ghor ghor te gospel bi koribo. Hoi, hoi, ami khan koribo koise na. Eneka ase ki moi la viewers khan, tractor ahi ase. Etia pastor para koa toh etu Mising tribe ase, Dhemaji na? Hoi, Dhemaji district. Dhemaji district te Mising tribe ekta ase koise. Tate island etu jaga te thake. To tate etu jaga te church bi banai kena ase na. Hoi, hoi. Hoile bi ami khan revival lobole napare tate. Etu karne tate laga bisasi khan sob yate ahi kena attend kuri ase. Aro aha kali apni khan sai thakibi. Etu island jaga te ami khan door to door mission kam kuribole ase. Ami khan bishi mehnat kuri kena kuribole laga mission field te ahi kena ase. Ami khan ki jane tate RSS khan para bi bishi torture kura la jaga ase aro olop tak bi gospel share kura hunise koile tu khetai dia la jaga ase eneka koise na. Etu karne hoile bi ami khan Isor laga naam para koina bishi fasting and prayer para ami khan yate punchi kena ase. Good News Mission Field. Etu tu le moi aro bhal para details next video te koi dibo. Bishi mehnat kuri kena, life sacrifice kuri kena, pura nije murile bi koi kena, Isor nimite koi kena sacrifice kura laga missionary pastors khan ase, kali log kuribo na, sob ke log kuri dibo. Etu karne my viewers, apni khan sai thakibi last tak, aro bhal para etu island jaga kinaka takhan Isor laga kam kuri ase, etu bi apni khan opor te dekhai dibo. Aro sa time te apni khan bi prarthana te madad kuri dibi koi kena etu humble request kuri ase. Aro sai thakibi age. Kiman kilometer ase? Acha, aro etu major te ami khan bera toh olop dur ase na. Etu ase border toh. Utu phale laga Assam, iphale la Arunachal. Church punchise, berai berai kena. Oh, tate change koro tate. So, etu church te ami khan ena revival loi ase. Aro moi apni khan ke aru bi koi dibole mon ase. Etu wall toh kile eman lamba dangor ucha banai ase koile toh, etu tate RSS khan para church loi thaka time te achanak ahi kena takhan ke attack kuri thake koise. Etu karne etu wall toh eneka banai kena rakhi ase de. Bisasi khan sabi, ami khan huni thaka la jaga te, diktar dia la jaga te ami khan punchi na ase. Aro etu church toh le, etu dekhai dibo. Etu Anugrah Gorkha Baptist Church ase. Etu Arunachal Assam border tate ase. Aro ami khan yate etu church tu le window karne banai kena bisasi khan sob tu tate para ahi kena eneka kuri ase koi kena etu janai di ase. Hello, bisasi khan, yate etu ami khan Good News Mission te pastor ase. Pastor naam apni ki asile? Naam? Bujong Gai. Bijung Gai, Pastor Bijung Gai ase. Arunachal laga ase tai tu, aro yate sir, pastor etu Komkar sir, pastor etu church laga eta Anugrah Gorkha Baptist Church etu eta koa nisna Arunachal border te sir laga church pra ami khan ke window dise. Good News Mission khan ami khan revival lobo nimite sir, thank you. Aro bisasi khan takhan nimite prarthana kuribi. Age te koa nisna RSS khan pra bishi torture kura la jaga, bishi dukh dia laga jaga, free pra worship kuribole napara la jaga te takhan Isor kam bishi mehnat pra kuri ase. Etu ase, ami khan age te koa nisna missionary, ami khan laga, ami khan Konyak manu, Longching manu, Longching town, Longching town, Konyak Baptist Church, takhan Bumainok laga ase. Aro yate youth leader, youth director, takhan laga, takhan eneka Isor kam bishi bhal pra kuri ase. Aro evangelist khan bishi ase, takhan ke bi dekhai dibo. Aro eta koa nisna ami khan service shuru kuribole ase. Thank you. Ami khan service shuru kuri na jai jabole ase. Etu karne apni khan sai thakibi aro ami khan aro bi next video te aru log kuribo. Good News Mission to kinaka laga ase, kinaka start kuri ase, aru kunu jaga te tuk kuri na kuri ase koi kena exact jaga to dekhai dibo. Kile bole etu jaga to ita koa nisna tate allow nokura nimite, revival lobole napara nimite, enaka church te jama kuribole napare revival lobole, etu karne ami khan etu jaga to loi kena enaka mission field te jai kena ami khan ministry kuri ase de koi kena moi la viewers khan ke humble request kura laga, prarthana te aru bi nurukhi kena prarthana te yad kuri dibi koina etu awaz pahunchai di ase. Thank you. May God bless us all. Bye. I'm committing my life to you. I'm committing my life to you. Hallelujah. Hallelujah. I'm the daughter of God. I'm the daughter of God. I'm your daughter. I'm your daughter. Oh, hallelujah. Thank you. Praise the Lord. In the name of Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah.